Pero un djis mi laga introduci su mes. Pero si, mi ta sigur hopi di boso ora cu boso scuch'el den e interviews nan ta un tiki confused, like, huh, you're interested in politics but you don't vote. So nos bay puntr'el awe dicon. Pero si, without further ado, danki na Total La Roche-Posay and Gain for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Anto, yes, mi ta bay over na introduci nos guest, of no, ami no, mi ta bay laga e introduci su mes. Yes. Beach, conta nos ken bo ta, why you're here today, anto bo ta e, mi ta kere cu mayoria di nos no echt sa ora un hende no ta vota, paso that's not something you would know unless you ask somebody, right? Pero by now, hendenan ku ta pendiente di politica sa ku bo ta un non-voter. Anto, how does that feel? Like, tell us about it. Well, mi kuminsá na introdusí mi mes. Mi nòmber ta Beach Lama. Esei ta mi alias. Sa, mi nòmber di bèrdat ta Erbert Ruar Harold de la Mare. Yes, e ta un mouthful, so let's just stick to Beach Lama. Òf Lama tambe, esei tambe por. Okay, amo a bisa Lama. I was thinking like. Anyways, sigui. E por ta tur dos, e por ta tur dos. E ta depende kon bo lanta fi kama, komo ta sinti bo, bo por pronunsia manera ku bo ke pronunsia. Got it. Ya, ami lo kategorisá mi mes komo obrero kultural. Mi ta bezig den diferente, ami lo bisa, faktor ku tin deber ta maken ku, ya, kultura di Aruba, promove kultura di Aruba. Mi a hasi teatro. Mi a hasi, ya, mi ta forma parti por ehempel di Bon Bini Festival, mi ta mi ta recita enanan tur djamars. Mi a traha tambe ku Universiteit van Aruba den cierto workshops, kosnan chikit asina. Kiko mas? Ya, obra, mi a menciona ku mi a hasi obra di teatro na Cas di Cultura. Ah, mi tambe ta. Forma parti di Basha Foundation. Basha Foundation I remember eigenlijk, that. ja, forma parti y eigenlijk funda. Basha Foundation ku ta hasi Poetry Nights, mi sa si bo ta konosí ku Poetry Nights, nochinan di poesia ku menen hendenan por bai ekspresá nan mes, sa, loke nan ta sinti. Kiko mas mi ta bezig kuné di profeshon? Ya, mi ta tour guide, esei mi ta hasi di profeshon. Por ta bo tuma mi ta kada rònt a guia ku mi palito den kaya. Ya, esei mas tantu ta un deskripshon di, ya, Beach Lama, Beach Lama. Anto, di mes, ya, sin lubidá mi ta forma parti di e grupo di e boysnan di Djis pa Hari. Esnan ku konosé Djis pa Hari, nos check nos out, nos ta traha sketch, podcast, diferente segmentonan tambe. I, i ya, esei, bo mester. Aki, aya, tur kaminda ñun kaminda, pero semper kaminda nos mester ta, bo sa. I like that. I like that. Okay, so. Bichi mi ta kere ku tin hopi hende por ta ta indeed sa ken bo ta through all of these things that you do. Anto awor aki ya nos hende prata di di politica mi ta kere mayoria di nos ta un tiki mas pendiente di kosnan related to that. Anto ya por ta hendenan a No ta ta conoce bo, anto nan a conoce bo for the first time, anto bo ta e guy den un panel di diferente hostnan cu ta interview diferente politiconan related na e upcoming election, anto bo ta e hende den e grupo ey cu ta un non-voter, anto mi ta kere cu esey ta ta take a lot of people by surprise for many reasons. Mi sa ku ku tin hendenan ku no ta vota pa pa motibonan bo sa di nan belief systems nan. Tin hende gewoon no tin interes den politica, pero mi ta kere den bo kaso esei no nesesariamente ta e kaso. Bo ta come over in ieder geval ku bo ta pendiente di kiko ta pasando kinan i rond di mundo. Dus e ta e ta give un tiki manera cognitive dissonance almost ora ku bo ta skucha ku bo ta pendiente den dan bo ta manera pero mi no ta vota. Konta nos un tiki di. Di why don't you vote if you want to share of course anto si esaki semper tabata asina of si e ta algo cu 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 tempo bo a dicidi cu hey bo sa mi no ta sinti aligned mas anto I don't wanna do this. Ja, ta algo cu eigenlijk met de tijd a desaroya. Ma maak mi a forma parti di un eleccion, na 2001 y Honestamente tabata tin diferente factor, pero na e momentonan aki caminda cu e ta e punto principal pa mi ta public participation. Mi a ripara cu public participation en general ta hopi, ban pone asina aki, e ta inexistente. Bo ta scucha hende papia. Of politiconan ta papia di referendum aki, this, this and that, cu ta un forma di public participation, sigur sigur, pasobra e ora ei ta e e masa, e e e hendenan mes, pueblo mes ta bay anto bra e ta pone su decision si of no. Anto m'a ripara ku the, ya, mi no ke, ya, esei ta e uniko palabra ku ta bin na mente, ku the powers that be ku nan no eigenlijk, e ta mustra ku nan no kier public participation. Nan kier gewoon keda ku e, ami lo bisa e control, ami lo bisa e poder. Poder ta sona tiki, overwhelming, pero pa nan por keda ku e control, pa nan por, yeah, basically run the show, manera di papia. So mi pregunta pa bo ta, bo ta kere ku hende en general ta komprondé kon nos demokrasia ta hinka den otro? Pasobra bèrdad nos tin ruimte pa pa por hasi kambionan, bo sa, anto tin mas direct democracy, dus den e kaso di un referendum etcetera. Pero bo ta kere ku ora hende ta elect nos parlamento, dus awor ki ku nos ta going into elections, nan ta komprondé ku eigenlijk nos ta bezig ta elect hendenan den un demokrasia indirekto, anto unda ku bo kier pa e hendenan aki tuma the best decisions possible namens nan, bo sa, constituents. Bo ta sinti ku hende ta komprondé esei, anto por ta p'esei tambe nan no ta pidi pa tin mas public participation òf gewoon por ta nos hendenan no ta komprondé ku tin ruimte pa tin mas public mane participation, anto yori pidi p'e òf algo asina, no? Ja, por ta tin hende ku, mane bisa, hende no ta aware. Dus gewoon ku hende ku djis no ta aware ku tin other forms of democracy. Osea, dus no tin e konosementu ku pa nan ta this is finite. I mean, this is the ultimate. This is like a final final word on democracy. No tin nada otro ku ta representative democracy. Dus un demokrasia representativo. Esei te i mi ta sinti ku loke ta nos pueblo, nos pais a internalisá esei. So that's the be all to end all i a base di internalisashon ei e ta por ta un tiki difísil ora ku bo stel voor ku ei tin otro forms of democracy, anto kisas lo ta wise pa nos pensa ku den futuro pa nos por apliká e formanan aki di democracy. Por ehèmpel, ya, bo hopi hende ta kik erop ora bo bisa referendum, direct democracy, nan ta pensa di biaha, "Oh, human rights." You're saying, "Oh, so people," no, obviously not. People, untangible human rights are untangible human rights. Nobody's gonna vote on your decision on who you want to marry or where you want to live, what religion you want to practice. Nobody's, no, we're not saying that. Pero mi por bisa bo si, por ehèmpel, un BBO òf un BBO aan de grens, maar vota sí òf no riba esei, no? You Dus het know? un direct impact riba nos pockets i no ta infringing on, right? Exactly. But por ejemplo, okay, ah no, let's get BTW. There is, I would say, a way to counter what you feel would be unbeneficial for the public, pa e masa òf pa e pueblo en general. Pasobra trobe, honestamente, ban ta honesto, ban ta very, very honest. E polítiko ta un tiki, ami lo bisa, disconnected. The politician usually is not totally connected with the reality that's going on out there. It's a fact. Dus pa nan, nan ta wak, si nan hasi analysis, of so si analysis, si nan hasi analysis, nan ta wak, ah no, esaki ta pas aki, aki, aya, aki, aya, theoretisch gezien. Pero praktisch, it's not beneficial for pa e pueblo i tin hende den pueblo ku ta bisa, "Hey, kiko, this is definitely not beneficial for us. We don't feel that it's beneficial for us. Let's put a vote on it." Mi tin two questions. Question away. First of all, mi ta pensa, basta por ta pensa of mi ta pensa mi a skucha diferente politicians when asked on referendum. Basta nan ta bisa un dia promé kos ku nan ta bin kuné ta mane nan no lo kier laga esei den man di hende, dus human rights, right? Vooral e aspekto ei, anto like you said, i ami tambe lo pensa, of course, esei no lo ta e tipo di kos ku lo bai den un referendum, pero nos tin paisnan sufisiente serka di nos, manera Amerika, unda ku nos ta papiando di hopi kosnan ku a nos den e bubble aki si ta konsiderá un human right, ku ta end up on a ballot den diferente states pasobra ku nan ta kere den E forma ei di democracia. Awo mi no ta kere e ta un unfounded fear pa bo por tin esei y mi ta kere ta hopi dependent tambe di e diferente politicians nan cu bo tini ahorita bay ta den parlamento, kico nan ta sinti ahorita bay por bay riba un ballot na modo di bisa di un forma di un referendum y kico no. Dus mi ta kere cu ideally nos lo kier pensa cu no lo tin ruimte pa e tipo di cosnan aki, but I don't know if we could trust that pasobra locual cu bo a cabi bisa e disconnection ey. So mi ta ripara den politica y no solamente kinan pero full rond di mundo bo tin diferente tipo di politicians. Bo tin hendenan cu a bay basa a crea nan bida, nan tin un carera, whatever, nan ta wak algo no ta bayendo bon, anto nan ta sinti cu bayendo den politica por ta un forma pa drecha algo, right? Anto hopi biaha nan ta bin pa un temporada cortico tambe. Sa ta cansa. E ta, mi por imagina cu e ta very exhausting y vooral si esey no ta algo cu bo forma bo mes aden. Hopi lihe mi ta kere bo ta realisa cu epale mi no por handle esaki, anto berdad por ta mi por haci un tiki cambio, pero e cambio cu mi ta logrando no ta worth tur e otro cosnan cu ta bin cune, right? Anto nan ta end up ta bay back. Y bo tin e otro politiconan cu ta career politicians. Pero por ta nan studia, I don't know, XYZ, whatever. Mi no ta bisa cu nan no tin un background. Pero e background ey, with the years, ta bira asina irrelevant in my opinion. Pasobra mayoria di nan ni un dia a traha in the real world den e bubble ey. Dus tanto bal bo bisa mi cu bo ta, ami no sa, let me tread carefully, bo ta un teacher, mi ta sinti hopi teachers, pero si ta sinti ta un safe choice. Teachers no sinti bo aangesproken, no? No sinti bo aangesproken, pero by all means, no, real teachers no, pasobra they do awesome work y nan sa cu Sincere Carolina nos ta cheering for teachers at all times. Pero, por ta nan a studia pa teachers, pero nan a sali for di school, nan nunca a duna les, nan nunca a traha na un school y nan ta bay den politica, anto volgens nan, nan ta papiando namens teachers. Manera un cos cu nan sa kico e dolor di manera teachers ta. Anto nan ta career politicians, unico cos cu nan sa ta politica. Con pa handle den e bubble cu nos ta den, no? Cu ta Aruba, etc. Anto eri mi ta sinti e disconnect ey tambe, anto mi ta bisa, ya, ami, by all means tin hopi moeite cu esey, pasobra vooral ora bo tin hendenan hopi yong ta join politica, mi kier wak hende yong den politica by all means, pero mi mester pa bo sali eyfo anto get to know the real world first. Pero, pero, e punto di sali eyfo tambe no ta, por ehempel, sali eyfo durante campaña, because again, Ah, si, si. These bo tin nan, bo tin e politico yongnan aki ta sali, anto nan ta, awo ki nan ta sali bai, bo ta wak nan ta cana aki aya ta kico kico kico, pero in feite is just a, how you call it, e ta manera oppervlakkig, no? Bo no tin, bo no tin un real grasp, un real idea of what's going on, in the people, in the public. Tin un cos cu sali ultimamente, atrobe esaki no ta pa verklein, verneder, pa rebaha of pa haci nos democracia of nos gobernantenan chikito, pero ultimamente bo wak e desaster cu tawata tin por ehempel na Spaña cu e flooding, cu e awacero cu pasa na Valencia, cu hopi hende a perde nan bida, 200 y pico hende a perde nan bida. Awor esta desastroso, tristo. Yeah, that's un very. Mi no ta bisa cu si nan lo a behave differently no lo ta tin asina hopi desaster. I don't know that, we don't know that. Pero. The point I was getting to is this. E lema cu a sali enanan, e dicho cu a sali enanan ta "Solo el pueblo salva el pueblo". Only the people can save the people. Pasobra uno, response for the aftermath tabata laat. Door di political reasons. Correcto. Pasobra nan no kier baha cabes, nan ta pidi help. Dos, e warning system, dus e sistema di advertencia tabata lax, trobe burocracia, government, tur e cosnan ey. Y ki ta pasa, e manera bo ta wak e ora ey, e disillusion ta drenta den e hendenan, den e pueblo y nan ta ripara atrobe cu, ey, ta nos so por yuda nos mes den manera di papia. Y esey ta un otro parti cu mi ke añadir ariba e public participation, cu nos no tin cu constantemente depende ariba gobierno pa haci y pa regla tur cos. Nos komo hendenan tambe, nos komo un pueblo, yes, nan tin nan pa manage, korekto, pero nos tin ku kuida nos mes. I duna inputs, right? Korekto, Pasobra i sin e duna input ei. input. Exactly. Bo Sí. pone un rotonde of un, of un, ok, kinan mester du, ban pone kinan tabata tin un cruzada un tempo, kinan na e, e kaya, riba e kaya aki. Awo, Imaginá bo konstantemente ta tin un aksident, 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 aksident i un hende no ta reakshoná i i nada no ta pasando. Na dado momento, imaginá bo nos tabata tin un un version of direct democracy in place. E ora ei nos mes komo pueblo ta bisa, Conchale, nos tabata tantu aksident, alright. Gobernantenan, esaki ta un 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 Propuesta. propuesta pa por fabor pone un rotonde òf un traffic light akinan. Por ehempel. You understand? Einan bo tin public participation pasobra einan bo tin public participation y y ta un public participation cu ta como ta bisa bo ta wak cu it's how you call it public participation and awareness and action in practice. Cu bo comprende? Dus cu nos ta bisa ey nos nos ta coge accion bisa ey nos mester di esaki esaki no cu Bo tin ku Warda, No un ku bo hende tin ku inventá. warda, no ku bo tin ku kiko òf ku ku Bo ta bai zeur riba Facebook pero no hasi Zeur riba Facebook ta un steps òf òf bo ta bai pa ko bai. kontakt e e bròdernan. Ja, tambe tin. Ah, ariba 24 hours anto pa nan bin konstantemente keda keda no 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 no. Of media no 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 nos mes ta suppose di bisa e boso kiko ey nos mester dje koki skibi nos legislacion of nos propuesta ey guys bij deze. Pero bo sabi obvious mi no por papia pa tur hende pasobra by all means mi no conoce tur hende y mi no a mak mee tur hende mi por mi por papia pa e bubble cu mi ta hinca aden anto esaki ta un di e tipo di cosnan cu mi ta trece hopi dilanti ora cu mi tin sesionnan cu cu diferente grupo, dus sea si ta mayornan, sea si ta educadornan, mi ta mi ta mak esaki mee door di fundacion, por ehempel. Toevallig mañan nos tin un forum pasobra cu nos ta importante pa por provide informacion cu nos ta haña ta relevante pa e grupo aki, right? Pasobra si e no ta e buzzword, e eleccion aki, dan nos no ta tende kico por ta ta posibel, you know, views on it. Pero un dje kosnan ku mas mi ta mi ta haña fastioso ta ku ora ku mi ta mi ta meet ku mayornan etcetera ya komo voorzitter bo ta bo ta bira un dumping ground eigenlijk pa hendenan dolónan i mi ta komprondé mi ròl hopi bon na e momento ei tambe pero hopi lihé mi ta mi ta pone un spiel nan dilanti tambe anto bisa nan kònchale ami no ami no ta mak mee tur lokual ku boso ta mak mee i by all means boso tur tin experience nan ku ta unique to you pero so similar on a systematic way. Pone riba papel. Esei ta ku Aruba, Skibi un Aruba, karta. Wa, esei ta un otro kos di nos pais ku atrobe esaki ta manera bo bo mes ta bisa Carolina esaki ta djis ami mi punto di bista komo un conscientious non voter ku ku ta aware i ku ke un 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 kambio. Pero Aruba no gusta lesa. Aruba no gusta skibi. Nos no gusta mester problema ta tampoco. honesto cu nos mes. Nos no gusta, well, nos gusta conflicto si nos ta anonimo. Si nos ta Nos ta gusta- anonimo, tira piedra con sconde man. Nos gusta nos bada bada, nos no gusta conflicto. Nos ta traha nos fake account riba Facebook, nos ta bula bai riba e plataformanan grandi riba social media, nos ta keda buta come aki come aya y asina nos ke purba yega no, pero guys, sorry, asina bo ta bai yega leu lihe, bo no ta bai yega leu, ah, bo ta bai yega niun kaminda lihe, sorry, laga mi rephrase, bo ta bai yega niun kaminda lihe asina. Dus nos nos tin ku mi ta kere mi ta sinti lo ta wise pa nos kolektivá nos mes i i ya basikamente purba at least pusha pa e legislashon ami ta sinti esei pa mi ta e punto pa e legislashon di pa hasi referendum ariba Aruba legal pusha pa esei por pasa. Hopi ta bai bisa si pero Bish, bo tin ku vota pa esei pasa. No, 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 no. E legislashon tei eiden kaba. Si nan eidennan kier a pas'é, nan lo a pas'é di rato kaba. Ami tin ku bai vota. Nan ta eiden konstant, tòg? Si nan kier partisipashon. públiko, nan lo a pas'ele kaba. Hopi hende gusta hasi non-voter boeman, no? En especialmente na e sistema, na e hecho ku nos sistema elektoral ta rigged asina, mi ta bisa rigged, asina ku e dos partidonan mas grandi ta esunnan ku ta haya e e restzetel. It's it's rigged like that because again ora ku nos a transition di Antillas pa Status Aparte it was you know it was already put in place you know ku e dos e tempo eigenlijk e tres partido mas grandi pasobra PPA tambe ta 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 grandi mi no ta papiando di 86 mi ta papiando eigenlijk di tempo ku e prome referendum a wordo hasi pa nos sali sali di Antillas yes y despues nos a decidi di adapt or or ban pone asina aki di neem over e sistema electoral ku ku restzetel ku obviously e dos partidonan mas grandi ku nan sa ku nan lo a bai den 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 gobierno nan a regel y basicamente it makes them it basically puts them in government for perpetuity that's what it basically does pasobra ku bo no vota e ta bai straight pa un di esunnan di mas grandi. Odd, oddly enough, bo sa ki mi ta haya straño, I know it's a little bit maybe um, mi ta kere un tiki fantástico of un tiki pret pa pensa asina, pero e pret ta, ora bo ta den parlamento, ku ora bo vota pa e, e persona representá bo, no? Ora ku nan ta den parlamento pa representá bo, ora di vota, ora ku nan no ta ei, E voto por ehempel no ta bay pa esun cu tin e ya mas e e e e maximo. No, no, no. Por asina ki si ta ya ta mas no, right? No, e ta bay pa. Pero when it comes to the public, when it comes to the public to vote for a representative, e ora si e e regla ey ta ta in place. So yeah, basically yeah, that's that's the situation we are in in a nutshell. Again, non-voters get a lot of flack, you know, but again e ta depende tambe bo rason tambe, no? Si bo dicidi gewoon, no ami ta bay, bo sa djis pa gewoon lanterfanter, pero ya si bo tin un causa para patras e ora mi ta kere ya bo derecho di vota ta mesun pisa cu bo derecho di no vota. E ta, of course, e ta, mi ta kere ku nos mester rekonosé e e diferensia entre duty i right. Vota ta un un derecho i no un un deber. Anto esei kier men ku obviously bo por kis pa hasiel òf no hasiel. Pero ya manera bo ta bisa si bo ta desilusioná ku e sistema as is, in hoeverre bo ta kontribuyendo eri tambe bo sa na e e status quo ku bo no lo kier. Anto mi ta haña moeilijk pasobra kon e proseso di resitos ta hinká den otro tambe. Mi ta sinti ku den e último luna, ora e pregunta aki a wòrdu puntrá na diferente polítikonan, el a wòrdu spliká den hopi diferente forma. I e no ta, e no ta un, un direct, e ta, e ta poní den otro ku obviously e lo benefit e partido grandinan, pero e no nesesariamente lo kier mene esei, right? Dus e, e partishon ei i, i por ta e dos partidonan mas grandi awor aki ta bai ta diferente ku e dos partido grandinan aki 10 aña. Who knows? Who knows, right? Pero por ta lo ta bon pa bo, pa bo splika hende kon abo por ta oké ku e fakt ku komo non-voter ku no ta di akuerdo por ta ku e tipo di politika ku nos ta hiba etc. Bo ta kontribuyendo tòg na e sistema ei. I den ki sentido? Dus ku bo sa ku bo voto ta bai end up den e berekening ta benefisiá e partidonan grandi. Dus e no ta ku bo voto directly ta bai bai. E no ta mane, ah, mi sa, shen hendenan ki no a vota, nos ta bai parti nan entre e dos partido mas grandi. E no ta traha asina. No, no, korekto. Pero e ta, ora ku e berekening ta ora hasi di tur e votonan ku. Korekto. At the end of the day, e formule tòg ta benefisiá. Sí, pasobra e resa statistiko. Right? Anto, si bo tin un majority, e ta bay pisa mas, no matter what. Dus bo norm ta bay just shift. Anto, dus e no ta cu directly bo ta regalando bo voto manera hopi hende ta kere e ta. No, Pero, correcto. Pero e ta contribui na whomever tin e pesonan mas. Con bo ta, mi no Sorry. Bisa justify pasobra mi no ta haya necesariamente bo mester justifica esaki, pero con bo ta splica hende cu por ta ta den un situacion cu, oh, mi no ta sigur pa ken mi ta vota, anto nan ta pensa, ah, na mi djis vota for the sake of no tira mi voto afo. Anto cu bo ta bisa nan, pero no voto no ta tirando bo voto afo, of e no ta bay, pero at the same time e ta contribui na e formule si. How do you make peace with that? Con bo ta, yeah, si. Just bisa wak. You do you feel like voting? Yes. Go vote. Do you feel like not voting? No. Okay, don't vote. Nothing. Pa mi, ami ta over the like stigmatized and stigmatized. Wow, mi tin amigonan cu ta, bo sa, deep deep den, bo sa, politica, bo sa, fanatico, cu ta, bo sa, tin nan cu, bo sa, cu sa subject matter basta bon y tin nan cu ta just fanatico fanatico y mi m'a papia cu nan, m'a pone asina ki nos a bay den dialogo y den discusion, pero at the end of the day mi ta splica nan, guys, ami no ta, bo no por roba mi uno como woman y you can't blame me at the end of the day for this particular, for the pa e situacion. Of e outcome. Y e outcome. Na final di dia, alhoewel e ta mustra cu, hey, ta pa mi via bo partido no a gana of ta danki na mi bo partido gana, na final di dia, ami no por ta total y completamente responsabel pasobra atrobe mi punto ta esaki. E participacion di pueblo, as in pa tin un participacion directo, no t'ey. Si esey no t'ey, e ora ey ami no por vota. Si esey t'ey, si e legislacion wordo pasa, manera nan ta bisa, si e legislacion di referendum wordo pasa den parlamento cu nos ta pro go pa un, ami lo yam'e un combinacion di representative direct democracy, ey, thumbs up. Beach ta da su voto ja of nee pa cualkier situacion practico cu tin cu ta influencia nos comunidad, nos pueblo. Sigur sigur cu si. Apart di esey, mi gewoonweg, ja, no, mi no ta participa, mi no ta participa y ja, mi no tin gana di participa. Si abo ta sinti, bo tin e confiansa, abo ta sinti, honestamente, it sounds paradoxical, right? Pero si abo ta sinti, bo tin e confiansa den nos sistema electoral y bo ta sinti bo ke bo kier, bo ta sinti toch wel cu bo kier place bo voto pasobra bo ta sinti tin un hende cu ta comprende. Bo ta e Carolina, bo ta e. It's the weather, huh? Yeah. No, pero biniendo back, si bo ta sinti cu tin un hende cu ta comprende bo, cu bo ta relata na dje, cu ta relata na bo, cu tin bo causa at heart, by all means, man, woman, go ahead, vote. Dus si mi por sum it up un tiki, a por ta simplified, oversimplified maybe. Abo ta sinti mas okay cu e, of no cu bo mester sinti okay, no, pero bo keuze ta mas cu mi no ta kere den sistema as is right now, no ta no ke men cu bo no tin ruimte pa kere den djele den futuro. Pero awor aki no, bo no ta haya un hende cu bo ta align suficiente cu nele. No. Dus bo ta mas na paz Not really. Cu e, ban pone asina, e outcome, e consecuencia di no voto cu bo ta cu e consecuencia di por ta consecuencia interno moral di bay vota toch just for the sake of voting cu un hende cu bo no ta fully aligned. Sea, e parti di lesser evil mi no ta kere eigenlijk e ding. Tin hopi hende cu ta bay tras di nocion di, ah no, the lesser evil, ah no, pero no, e ta un tiki mas miho cu esai, ah no, esaki ta un tiki mas pior, no, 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 ah ah, ami esei ta gepasseerd station, no, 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 yo ya ta viejo pa eso. Okay. Mi ta haya very interesting in the sense dus pa scucha esey, no? Sobre y por there might be people listening cu ta struggling un tiki cu esaki tambe. Anto mi tin this rule fe ora cu mi a cuminsa vota. Anto e ta un running joke entre mi mayornan for the longest time. Nan ta bay vota, anto sa nan ta bin cas despues, anto nan ta haci joke, nan ta dus pa ken bo a vota? Anto mi mama semper ta bisa mi tata, "Hey, you'll never know." So bo no ta tey nan cu mi, basa. Anto it is true, by all means, you will literally never know. E por bisa bo den bo cara m'a vota pa tal hende and you will literally never know. Anto ora cu ami a cuminsa vota, anto basa hende ta puntra bo, no? Dus pa ken bo tin vota of pa ken bo a vota? Mi ta cuminsa na manera I'm not gonna tell pasobra cu mi ta bay tuma mi derecho di tene ese secreto serio. Anto pero tambe pasobra e ta duna mi ruimte den nos cultura y mi sa cu bo no mester guia bo mes a base di external things, pero e ta duna ami ruimte y paz mental cu bou tur circunstancia mi por ta critico di tur cos y cu mi no ta sinti mi pressured in any way pa maintain un line of thought of whatever, cu mi por cambia mi decision, basa, next election of algo asina, sin tin cu duna explicacion pakico. And I really like that. Mi ta gusta e feeling di no tin cu splica esey y no tin cu splica tampoco pakico mi a kies XYZ, right? Anto mi ta kere cu esaki ta algo por ta tambe por ta un contributing factor cu por duna hende hopi anxiety cu si bo ta sinti cu, "Oh my God, I have to," anto eri bo tin cu bay mi sa por ta bo ta end up ta overweeg lesser evils e ora ey, anto eri riba dje mi tin cu bay hustifica mi lesser evil choice. E ta duna hende hopi emocionnan cu I don't want to say it's not that serious, so by all means nos government no, ta very serious. It ta serious, it ta serious, it ta serious. Pero esey ta parti di stigmatization cu mi ta papiando di dje, eigenlijk, no? Esey ta parti cu bo mester, as in e ta un ob like as in come hell or high water, if you don't, baka maluku ta bin come bo or some stuff like that. Esey ta e E gevoel. E gevoel, e ponencia y e feeling ey, esey ta loke mi ke men cu wordo internalisa aki na Aruba. That's why there for a lot of people, ta pa hopi hende aki na Aruba no tin otro opcion cu ta democracia representativo. Nan ta sinti cu that's because of that feeling cu si Paso bo bo ta no imagina bo nan ta you know? sinti asina about choosing representatives, anto bo ta end up ta stel nos end up ta hinca referendum den otro. Anto den e coming ban duna 2 aña tu duna Jesus, no, un well, ley. That's wishful thinking. Ban bisa hende nan kita bay yega parlamento, nan tur a bisa cu nan ta pro referendum to some extent. Dus nan ta bay To yega some extent parlamento. no, bawak show Si, nan si. tur a bisa ta pro. Pues Nan si, tur. Anto nan ta tin explicacion nan, dus mi ta mi pensei mi ta to some extent in the sense cu nan ta bay porta tin cu tui con tiki aki aya, ki ora si, ki ora no, ban bisa. Ban duna 2 aña cu nan ta hinke den otro bon, anto plus un aña mas ban bisa pa e whomever tin cu coordina e actual cos Actual hinke cos, den otro. Juist. As a collectivist culture, unda cu nos ta biba di kico esnan rond di nos ta pensa di nos, anto ki impacto mi decision ta bay tin riba that collectivism. Dus if I do the wrong thing, mi ta bay get outside some way, right? For mi famia, for mi group of friends, na trabou, mi ta get put into the doghouse, whatever, right? Nos ta funciona asina, nos no ta individualista como cultura. Corecto. Y nos ta straf hende duro for things cu e grupo ta decidi ta right or wrong. No, no moral, no ley, no. E fan E base, grupo si. ta decidi, whatever group you're in, ta decidi ta right or wrong. Awor nos bay tin un referendum. Anto, eri, bo individualist brain, hopefully tin cu bay kick in at some point. Anto eri, hende nan tin cu bay make decisions di un forma di pensa cu nan no ta accustomed to. They're gonna have to think for themselves, yeah. And we're not used to that. Nos no, No. nos ta acostumbra na esey, no. No, como cultura no. No. Dus mi kier play devil's avocado for a little bit. Aguacate, vamos. What if e choices di politicians nan no ta as evil as we think it is? Not to introduce referendum, pero pasobra ku nan ta komprondé nos kultura asina bon ku nan no ta kere ku nos hendenan por karga e responsabilidat ei. Anto di to what extent nos ta bai laga hende fail, although nos sa ku nan ta bai fail, pero nos ta bisa boso kiko? Bai numa. Manera boso ta hasi tin ora ku mucha chikitu, e tipo di parenting ei ku bo ta bisa, ah seh, bo ke subi riba e pali mango ei tòg? Anto ora el a kai kibra su brasa, bo ta wak, pero bo no ker a skucha tòg, pero malaga bo hasi en bes di manera bis'el, no, bah'é, bo ta bah'é for di mata, right? Tin tin choices. To what extent por ta nos gobernantenan ta bisa nos ta asina juist in touch, right, ku nos kultura of whatever, nos komprende nos hendenan asina bon, ku nos no ta kere anda kapabel di por make the right decision si nos duna nan e ruimte ei. Ami ta sinti nan that's the main reason pakiko nan no ta hasié. Pasobra atrobe nan ta sinti ku wak wak pueblo please no no tuma mi na malo. These are not facts nan ta host and guest opinions. Read between the lines ok. Nan ta pensa ku pueblo ta dom. Paso again e one of the recurrent things is the mass the masses are dumb. And again nos e touch base the individual thinks. So nan ta sinti ku ok no nos no por laga e masa e masa ke hasi desishon you know nos no sa nos kultura nos konosé nos Menga nos kultura den problema. nos menga nos den problema. Pero ya kinanan ta kaminda ami ta bisa ok mi tin hope mi tin speransa. E nan mi parti un tiki idealista ta keke. So te awor ki ta riba realism. E nan mi parti idealista ta keke en ta bisa boso kiko no mi tin speransa paso mi ta wak tog ku komo rubiano den rubiano nos komo rubiano nos nos tin inteligensia. Wak rubiano no ta no ta kens rubiano no ta no ta bobo rubiano tin inteligensia rubiano wak esaki ta atrobe esaki ta tiki koko rubiano tin ora ta un tiki floho. Ok, no ta mami na malo, shornan. Nos sa, nos sa, nos sa ku nos ta un tiki floho, pero inteligente i sabí, sigur sigur ta e building blocks di e rubiano. I mi ta kere ku na final di dia e manera bo ta bisa e individual side una bes ke kick in, e ora nos ta bai, komo ta bisa, turn on that. Thinking knob i bisa boso kiko no ban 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 wak e koki ban wak e koki dje banda ki angulo ki ban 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 sinta pens'é ban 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 pens'é bou di un pali bou di un pali ku hi mes un gana dominó kiko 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 bo ta ban ban pens'é ban ha ha Ban pa ban pensa. ban papia ki bo ta tal tal paso ta Ta asina Ta hende ta asina. yega na of course na thoughts anto desishonnan anto. Wak ta asina movimientonan a kuminsá ban ban ta ban ban ta honesto tur e movimientonan tur e e e e I would say. E action, e driven, you know, e drive, e movements ku ku a sòru pa nos ta kinan awe, ku nos tin nos sa aparte, nos ta outónomo, kiko kiko, all that started like that. Started with a thought, bo pa, bo sa, you know, with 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 the driving thought of the individual. Hear me out, crazy Hear me thought. out, exactly. Yeah. So I think we need just to we need to nos tin ku ban pone asina ki tap in to esei Y pero tin, atrobe. tin menos no? miedo di what might come out of it. Mi kere Correcto. tambe nos ta nos ta tiki miedoso como cultura. E risico, ya. Yes, yes. Sí, nos ta risk adverse for sure, for sure. Sin risico no tin reward, esei nos sa. Sin risico no no tin reward and again nos tin hopi, I would say we have choices. We we can't say One, ban pone asina ki ora di taira sa tu tu no ta un taira ta buta ta ta un taira pa tur tereno ta ta un taira pa tur tur como ta bisa pa tur surface un taira pa acera un taira pa sea berdad un taira pa acera un taira pa un taira pa acera mes un taira ku bo ta usa pa acera bo ta bai us'el pa off-road e ta gasta lihé bo ta comprende si bo tin bo taira pa off-road bo tin bo taira pa acera ey. You know, you use what what fits. You know, and you you roll with what with what fits. And nothing is finite. Dus as in nothing is final, sorry, not finite. Nothing is final. Dus you have choice. Bo tin e escogencia. By the way, sorry pa e code switch, Shonan. We do lots of code switching here. Nos ta cansa boso cabes. E cuenti papia ingles aki aya mi sa We hopi do rubiano this fono. here. Mi ta kere tur hende cu ta tuning in a costuma by now. Si, no, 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 mi un comment, pero nos por handle. Wak, laga mi bai riba code switch un tiki. Shonan, e motivo pa nos code switch na ingles ta eigenlijk algo cu a propaga den nos cultura. Tempo nan ya nos ta code switch na spaño. True. Hende mas grandi ainda ta asina. Bo ta comprende? Bo sabi con? Sociedad ta e media cu nos ta wak, cu nos ta consume. Aki nos ta consume cos na mayoria parti na ingles. Cu na ingles ta bira e cu nos ta code switch mas lihe na dje. Awor bon, nos ta polilingüe, polilingual. Cuatro idioma nos ta papia na Aruba, so no tene miedo di expresa bo mes den tur cuatro, please. Mi ta hasi Bo ta sabi, bo ta rubiano, bo ta dom. Bo no ta Mi dom. ta hasi un soundbite Jacoski. Beetje just pa bo mi ta hasi un soundbite. Anto, cada vez cu hende comment, cu mi tin cu stick to either or language, mi ta bay play esaki. Anto mi ta bay just pone un disclaimer so tras, cu bij deze mi kier recorda tur hende cu papiamento ta mi di cuatro idioma y mi ta echt hasi mi best shonan. Anto, mi ta sinti mi ta papia hopi bon papiamento, si mi focus. Dus, give me a chance. Pero na mi pasa over un tiki riba algun di e preguntanan mi sinti tin di nan nos a contesta den nos conversacion. Pero tin di nan mi ta haña interesante pa nos bai over di nan. Ja, eigenlijk un di e preguntanan cu m'a wak a bin dilanti un par di biaha ta cu si bo ta participa den sociedad di otro formanan. Dus mi ta kere, ja, si mi lesa un di e preguntanan ta bisa si bo, does he participate in other civic engagements that he feels contribute more meaningfully? Bo a menciona esey un tiki, pero mi ta kere hende tin des idea cu non-voter ke men cu mi no ta worry cu kico ta pasa riba e pais ki. And some people might be, no? Some people might be that. Some people might be that. Mi caso no ta asina, asina, no. Pero por ta bo por splica un tiki di esey. Dus bo civic participation outside of politics in this case. Well, manera mi bisa m'a traha cu diferente instancia throughout my trajectory as a cultural laborer, throughout my trajectory as a obrero cultural. M'a traha cu, por ehempel, m'a duna workshops na un di nan tabata na e, con yama? Centro Colorado, un tempo pa e adictonan ambulante cu tabata cu ta rehabilitando nan. M'a traha tambe cu, un tempo di e Women's Club tambe m'a haci presentatie pa nan. Universiteit van Aruba, m'a menciona tambe cu mi tata tin workshops cu m'a haci cu nan. Si mi no ta era tambe, ta acorda con yama stichting awoki, si mi no ta era awoki ta yama awoki ta stichting, stichting Hunto. Tambe pa muchanan cu tin dus di menos, how you call it, tieners no, troubled teens. Duna nan workshop di, ey by the way workshop ta di skibimento no, dus di skibi, di expressie, di di como ta bisa di manera di expresa, poesia, prosa, cosnan asina. Kico mas mi a haci? Mi pensa. Y bo ta yuda nos informa nos mes tambe durante e politica awor aki, dus even though cu bo no ta por ta bay vota of bo no ta bo no a vota hopi aña, bo ta creando ruimte si of yuda crea ruimte pa nos ta informa si, which I think is also a form of civic engagement, right? Pa haci informacion accesibel na hende. Ami ta wak esey como algo sumamente importante, si no mi no lo tin e show aki. Pero I think that's an important way of civic creating, engagement as well. Generating, making a dialogue, no? Yeah. So, esey ta, hopi, hopi importante tambe. Pero, yeah, as I said, mi ta, mi ta bisa, mi ta un cultural laborer, so basically mi ta tur, tur caminda y un caminda. Ultimamente mi ta bezig tambe cu, mi bisa cu un touristy, cultural touristy segment, yama Sly and Snide Tour Guide. Tambe, ariba nan mi ta papia un tiki di historia y cultura di Aruba, mas tanto historia y cultura di Aruba y ya ta na ingles, claro, pa por informa nos Turista. Nos turistas, nos bishitantenan, pero den dje tambe tin informacion sigur sigur cu ta hopi valioso pa nos como local, informacion cu kisas nos no ta na altura di dje. Y Nos no ya, ta worry pa busca tambe y nos por. No ta worry pa busca tambe. Y esey tambe ta bezig cu ne. So, I'm busy with a lot of stuff. Y e cono cu mi ta bezig cu ne, hopefully, atrobe mi ta spera cu e ta suficiente pa contribui cu e crecemento di e cultura di Aruba, uno, y sigur sigur e awareness. Di e balor di nos cultura. Esey ta un trabou in a nutshell. Ok. So mi ta spera cu boso pregunta ta contesta. Awor mi tin mi tin mi tin maya basta questions dus mi ta bay. Question away, question. Mi ta bay pur un rapid round. Mi ta probando di mane go through them anto wak kico nos a contesta caba. Pero hay un par di spicy questions tambe. Mi tin e mana spicy pasobra tin ora tin di mi followers nan ta Mi ta gusta nan, mi ta gusta nan, anto nan ta critico, I love it, y by all means mi a create e safe space ey pa nos por ta critico. Safe space. Dus, mi tin dos pregunta spicy, mi ta bay puntra e prome awor aki, anto un di nan ta si bo ta haña bo tin derecho di opina riba decisionnan cu ta keda tuma pa gobierno as a non-voter y dicon? Yeah, si o no. I'm a citizen, mi ta un ciudadano. Dos, mi ta paga belasting. So yeah, mi tin tur derecho habri mi boca tanten cu mi ta paga belasting. No serio e argument lo ta cu si bo no ta paga belasting bo no lo por tin un opinion? Si bo no ta paga belasting y bo ta contribui, Bo semper tin opinion. Ok, ok. Sobra mi por imagina cu tin hopi hendenan eyfo den e non, tin un nomber p'e manera, non-regulated economy. Ora bo tin direct y indirect, indirect taxes, no? Si. Ora bo bay supermarket bo ta cumpra bo cosnan, bo bay unda cu bo ta cua tienda cu bo cumpra bo cosnan, BBO, bo ta bo BBO ta ingerekend, so technically, indirectly, you are paying some taxes. Ok, ok. Either way how you put it. Hasta e personanan, por ehempel, indocumentá, so that's also an issue, nan bai, nan nan ta bai supermercado bai cumpra nan conan toch, awel, nan ta pagando BBO indirecto. Pero nan ta pagando si, di un manera of otro. So. Ok, anto e otro pregunta, mi ta kere, bah, sort of contestá, pero e ta puntra si bo ta haña ta eerlijk cu bo por usa e rechtennan di pais Aruba. Manera por ehempel un AZV, sin cumpli cu e deber como ciudadano di vota. Pero mi ta kere nos papia un tiki di manera difference between rights and duty. Si mi ta, si claro, mi ta mi ta trahando toch, mi ta trahando, mi tin un trabou como un tour guide y tur luna nan ta kita nan ta kita AOV, AWB. As di tur kos ta wòrdu kitá dor di dje tòg. Dus, Bo ta kontribuyendo na e pòchi, mi ta right? kontribuyendo na e pòchi kon ku bo wak e. Dus. Sí, sí, sí. So, yeah. But that's the thing though, wak, hopi hende tin e argument ei. De, pa nan, the main argument is if you don't vote you ain't got nothing to say. Well, I'm sorry buddy. Yeah, nos ta, nos tin something to say, atrobe, nos ta contribuyendo. Ta pasobra nos no ta haci uso di e derecho ke men nos no tin nada di bisa of nos no ta contribuyendo. Nos ta contribuyendo, ta gewoon nos a cansa, nos a fada. Y yeah, that's basically it. Tata tin un pregunta ku nos a kontestá òf ku bo a kontestá ku tabata si bo non-voting lo konta pa bijvoorbeeld referendum tambe si esei lo mester pasa pero mi ta kere bo ta hopi duidelijk den ku bo ta bisa bo sa who knows por ta bo no ta bai vota pa parliamentary elections nan pero ku referendum ta algo ku bo lo ègt kier participate in. Sigur ku si. Si si esei Sigur ku si. esei lo ora pasa. Mi ta sinti atrobe mi ta sinti un direct un direct democracy, un version of un direct democracy ta mas aanpassend pa mi, pero ami ta ami ta ami, atrobe mi no mi no ta aware, mi no sa ken ta pensa e mesun manera ku ami ta pensa. Ami ta por ta e unico persona ku por ta ta bisa, oh, bo sa kiko, mi mi no kier dumei unless tin un full un partisipashon di e pueblo. Esei lo cambia bo opinion pa parliamentary elections tan tambe? Bo ta kere cu si esei pasa anto bo por participate riba riba referendums por ehempel, bo lo ta mas inclined pa kier participa den parliamentary elections tambe of bo ta kere cu there is no no getting you out of that? No, mi ta sinti pa parliamentary elections honestly wak. Si acaso nan instate. E referendum law, lo bisa okay, mi lo por kijk door de vingers. Anto bisa okay, yeah, alright, that means to say you really take the people's, I would say, vote into consideration. You really want participation of your people. Si mi sinti esey pasa, ora mi bisa okay, great. Mi lo ta willing pa bisa okay, let's do mee na e parliamentary elections. Zolang ku referendum te i zolang ku e referendum por wordo, I would say, ingeschakeld whenever there is a great necessity to schakel it in. Which, I Tipo, e idea no ta cu nos tambe usa pa tur cos, pero No, e idea no ta cu bo ta un referendum tur luna. No, that's not the idea. Pero at least cu e tey cu e ta presente, cu e oportunidad tey cu e ta presente cu por participa. And again, ami ta sinti referendum y again of un version di direct democracy practice, dus like practice e ta mas. Dus ora mi bisa den practice, mi ta papiando di our day-to-day lives. Mi ta best wapa fo as in mi ta keda focus back ariba e kaya, keda tonde, things that we need in our day-to-day lives ku tin ku pasa. Manera un, por ehempel, un beheer di waste, especially wastewater management. Yeah, man, my goodness gracious God. Esaki ta pasando, pero wastewater. Mucho hende, mucho hende. Mucho hopi hende y e grid no a wordo cuminsa adapta and we need to do something about that. But that's sidetracking. Si, no, paso mi ta papiando dje pasobra poco dia mi a pasa dilanti mi ta ku tur ku ku gas ku tur e kone anto bra awa yobe anto nos mester a pasa dilanti Royal Plaza anto bra, yeah, for that entire block is just wastewater, it's not rainwater y e gas nan nan ta like, "Okay, that's not rainwater." The realize real quick. Yeah, no, that's not rainwater, don't step on it, please, just kind of shimmy to the left. Yeah, e ta berguensa. E ta un berguensa. Pero yeah, we are where we are, and as we, you know, we I think we plan as we go. That's what it feels like. Anto, tiki mane, It feels like we plan as we go. Reflective of our culture as well. She's cool, it has the real impacts long term. Anto, yeah, nos lack of planning ta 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 coming in, it is showing its true colors. Anto, yep. Lack of planning, lack of data gathering, lack of data updating, updating the data, e lack of data availability. As in, the where is the data? Oh no, the data is on some obscure website that has no traffic that nobody knows about. So you bo no bo no sa, you have no idea. You have no idea. And that's also one thing. Statistics and data, we do need that. We do need that. Nos ta riparando ku it's coming to the point that we do need that. I a base di esey, sigur sigur esey lo yuda pa establece un, con ta bisa? Un direct manera di direct Nee, mi democracy. Bisa. Sobre bo mester tin data e ora pa bo por. I sa us'e, no? I sa Dus mi ta us'e kere pa bo por. Mi ta kere tambe un proceso di esey tambe, no? Ku It's big. No solamente asina accesibel, pero make it usable sobre bo por bisa mi a data ta accesibel, anto ta completely mane unusable, anto mi no por nada cu ne. Bo sa? Paso e verwachting cu tur ciudadano bo sa tin un background in statistics anto por handle raw data ta unrealistic, pero ja, esey por ta manera pa overwhelm hende tambe, no? By all means. Pero cu mi ta sinti, si mi wak pregunta nan cu nos a contesta mayoria di nan, y ja, eigenlijk hende, obviously, bo sa kier sa di con bo no ta vota y kico lo change un opinion pa bo, anto mi ta kere manera bo a bisa bo ta un non-voter, diferente hende ta driven by different reasons of being, bo sa, voters or non-voters, anto, so yeah, it's your perspective. Pero un pregunta cu ta tin cu interesante, of mas funny ta cu bo tin un par di siman nan hopi druk, ta papia cu asina hopi politicians, asina hopi diferente hende, bo sa, bo ta bo sa get to ask questions nan, aba get to ask questions nan. Um, B'a sinti throughout these weeks y please do not name names pero um, b'a sinti throughout these weeks ku bo por a skucha un hende anto b'a sinti un huh moment ku manera bo por a connect ku un hende in a way ku maybe you didn't expect, anto nos no ta bisa nomber, pero mi ta just wonder si you had that moment um, during your interviews. And it's okay to say no, that's fine too. Honestly, ku mi lo connect, ku mi lo bisa, ku mi lo benta mi voto p'e. Not really, because mi konfiansa again, I don't, mi, mi konfiansa no t'ei. Pero ku a impress me as in, den sentido di, okay, so okay, you're not regurgitating the same blah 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 that your colleagues. Your exactly that your colleagues and your huge political party keeps regurgitating and repeating, which I found, wow, hey, this person, and te como puntre ami mi no tin kuero di kara, no tin ora i mi hon puntre di kon bo ta riba e partido polítiko aki, bo ta bo bo ta bo ta mustra bo manera ku bo ta papia, bo ta hopi kapabel, bo sa bo stuff, bo ta on. What are you doing here? Bo sa no, e polítika na Aruba, and especialmente when it comes to the two big political parties, there is a lot of many ties that bind, and it's very interesting pasobra e kos aki no ta un kos ku a kuminsá eigenlijk ku political parties, man. This is like something that's generational, and it reflects itself now between these two families with the political parties. It's very culty and obsessed with very cult culty and behavior. Factional too. So by all means, Yeah. I factional fascinated tambe. By culty behavior, so I see it. Anto people appreciate it for what it is, right? Pasobra It, it's interesting. Yeah, it's by all interesting. means. I'm a history buff. Ami gusta geschiedenis, mi gusta historia, dus ami ta bai den dus den historia di nos isla, den historia di founding fathers. Si, mañana na esena. So mi tin un idea, mi sa di nan historia. En e ta un historia hopi interesante i e ta eigenlijk duna bo e insight as to why we are here, how it got to be where it is today, and hopefully we can loosen up i gewoon move forward in a slightly different direction. So, mes nos gusta kos keda tin ora manera ku ta. So, ban Predictable, purba of course, of course, of course. Bai den un slightly different direction. But Aruba is interesting. It And is, it politics is. in Aruba is interesting and has been very interesting. And yeah, then as I said before, pa mi forma parti di ami lo bisa elekshon, tin kambionan drástiko ku mester tuma lugá. I mind you, statistically, in your lifetime, den bo lifespan, bo por maak mee solamente 5 elekshon. Den full bo lifespan. And I like to use that statistic to put into perspective. Si bo ta kere ku den 5 elekshon nan e bo vishon Pasobra mi tin un krísis ku no, pero aha. Si bo ta kere den 5 elekshon nan e ku bo tin den bo full bo lifespan ku solushon nan na e problemanan ku bo tin òf na e situashon uno bo situashon kotidiano i e situashon di pais en general por wòrdu resolví. Nos tin den nos sistema te aki mi ke nos tin aki kuantu elections? I think like 12 or 14, something like that. So ainda nos falta halfway, nos tin halfway in generation. Anto ainda nos falta e otro half. Anto den promé half ainda mi no a wak. E impacto E cu bo lo kier impacto cu wak. mi lo kier wak. Ja. Si, Aruba desaroya, Aruba, Aruba a crece, mi no ta bay kita esey. Aruba ta tin diferente industria, pero na final di dia ta nos shonnan, ta pueblo, ta e obrero, ta esunnan ka pusha, ka traha, ta nan ta esunnan ka hiba Aruba dilanti. Not necessarily the politicians. Got you, I got you. Y mi no ta in disagreement with that, with that thought. Mi ta kere nos tin cu realize mas y mas kico ta den nos man, anto haci uso di e, e poder cu nos tur tin tambe, como individuals, pero tambe den e, e forma colectivo. Um, y ja, dus organize, right? Organize, anto para pa locual bo ta kere den y do what you gotta do. Yep. Pa bo wak e cambionan cu bo ke wak. Exactly. Bitch, hopi danki pa sinta un rato cu mi, no? Na Conversa ordo. riba un djasabra mainta. Na ordo. Sin desordo, bo mes sa. Nos t'ei, nos ta purba tant'e nos tin rosea. Spera cu hendenan e fonan a haya un extra wrinkle in their brain, wanneer nan ta bisa. Dus mi ta spera cu hendenan e fonan a haya un un idea, un angulo, un invalshoek diferente. Y ya, mi ta spera cu tambe nan tin un idea cu no ta tur hende cu no ta vota ta djis no vota. Tin tin un un razon su tras y y No ya. ke men cu nan no ta worry cu cu kico ta pasa riba nos pais. Mi ta Sigur kere cu nos no, tin cu sigur move sigur away di e sigur thought ei sigur. tambe. Esey esey ta un otro cos tambe, corecto. No ke men paso otro persona cu no ta vota ke men bo no ta worry cu e isla y e isla gewoon. You know, laga e isla pa loko. No, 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 no. E tin su motibu, e tin su rason. Pero atrobe, si abo ta sinti bo, bo kier atrobe pone bo konfiansa den un representante, by all means, no laga ami ta esun ku tin ku ta demotiva bo pa bai hasi uso di bo derecho di voto. Bai vota. If you feel it, do it. If you don't, You have the choice not to. Thank you so much. Danki na tur hende ku a tune in. If you caught this episode towards the end, do not worry. Bo por bai wak e bek, scucha bek riba YouTube y Facebook di Cool FM y di Sincerely Carolina. Um, riba djamarsa ta bai ta available riba bo favorite podcasting platform, be it Spotify or Apple Podcast. Um, e conversacion di awe ta interesante. Mi ta kere ku, of mi ta spera ku nos por um, approach hendenan ku ta bisa bo ku nan no ta sigur si nan ta bai vota, ku nan no ta sigur no solamente pa ken pero si nan ta bai hasi uso di derecho of no por ta un tiki diferente. Anto no ga ervan uit ku nan ta desinteresá den kiko ta pasa riba nos pais pasobra mi ta kere ku Na final di dia nos tur mester por biba i drumi ku nos desishonnan ku nos ta tuma i si un hende ta sinti ku no tin un hende eifó ku ta representá nan i ku e desishon ei ta bai laga nan tin peace at night then so be it as well right and listen to to what they have to say I mean mi ta kere asina nos por nos por krea mas empatia towards each other pero tambe komprenshon ku despues por yuda nos para uní pa kosnan ku nos si ta kere den. Hunto. Um, thank you to my awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Thank you to La Roche-Posay, to Gain, and to Total. I appreciate you so much. I will be here again. Ah, next week. Yes, I think I will be here again next week. Um, mi a caba di realize cu november tin cinco djasabra, anto usually mi ta tuma un break, pero mi ta kere mi ta bay power through pasobra, ja, falta tiki pa eleccion, so I wanna talk about it. Anto por ta december mi ta take a little break. Pero um, I will see you again next week. Laga mi sa si boso tin un hende den mente that I should be talking to. Um, and what I should be talking to as we prepare to go into, you know, full voting process, etc. Um, anyways, danki. And make better choices. Be nice. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM.